ပရိသတ်များအားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်မနက်ဟောရာ channel ကနေအားလုံးကိုပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ရှင်ပရိသတ်များတွင်စိတ်ဝင်စားဖွယ်ရာဆက်လံကောင်းများကိုတင်ဆက်ပြီးလည်းရှိပါတယ်ဒီနေ့မှာစာရေးဆရာမြုခိုးအလင်ကရေးသားထားတဲ့တမန်ကြောင့်ဤချစ်ပုံပြင်ဆိုတဲ့ဇလံအကြောင်းအရာကိုဆက်လက်တင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်ရိုးမတောစီရဲ့တော်ရယ်တနည်းယာမှာဖြစ်ပါတယ်တတော်လုံးတတောင်လုံးကတော့ဂျင်းငတရကရီတခြားသောတောနေတတဝါရီရဲ့အသက်နေရှိနေတက်ကြရဲဆိုပါမိတ်ဒီကနေ့ကတော့ငိန်သက်တိတ်ဆိတ်လို့နေမိတိတောတတဝါအကောင်ပလောင်အတန်တတန်ကိုမှမကြားရတာကအင်မတန်ထူးဆန်းပါတယ်တရွက်၆တရိုးတနင်းမီလို့ပေါ်ထွက်လာတဲ့တချွတ်ချွတ်တချွတ်ချွတ်ဆိုရဲခြေတနေကိုကြားရခြင်းနဲ့အတူတော့လူနှစ်ယောက်တောရင်တနည်းအားကထွက်လို့အတန်ငယ်ရှင်းလင်းနဲ့မြင်ကွင်းပြင်မှာရှက်လိုက်ပါတယ်ယောက်ျားသားနှစ်ယောက်ဖြစ်ပြီးတော့တယောက်ကအသက်50အရွယ်လူကြီးတယောက်ဖြစ်ပြီးနောက်ထပ်တယောက်ကတော့အသက်18အရွယ်လူငယ်လေးတယောက်တူပဲဖြစ်ပါတယ်လူငယ်ကတော့အသက်အရွယ်ငယ်ရွယ်တဲ့ဆိုပါမယ်အရွယ်နဲ့မမြအောင်လို့ခဏကွာကြက်လက်တမာတဲ့လူတယောက်ဖြစ်ပါတယ်ကဲနောက်ရောအသင့်ပြင်ပြီလားဟုတ်ကဲ့ဦးလေးကျွန်တော်ကစမ်းသင့်မယ်ကဲဒါဖြစ်ရင်အစမ်းသင့်မေးဆိုရင်တော့စကြမယ်မှားထားရင်တော့မမေ့နဲ့နော်နောင်ရိုးဆိုတဲ့လူငယ်ကလက်ရက်ကြီးထဲအင်းကြီးကိုချက်လိုက်တယ်။နောက်တစ်ဆက်ထင်းမှာတော့ရိုးရာတင်တိုင်းကြီးထဲပစိုးကိုပါဆွဲပြီးချက်ချလိုက်တော့နောင်ရိုးဆိုတဲ့လူငယ်ကတကိုယ်လုံးမိမွေးဖမွေးအတိုင်းရှိနေပါတော့တယ်။ဦးလေးဖြစ်သူလူကြီးကနောင်ရိုးဆိုတဲ့သူ့ရဲ့သူရဲ့အဝတ်အစားတွေကိုကောက်ကင်ရင်းနဲ့အနီးနားမှာရှိနေတဲ့အမျက်ဆုံးလို့ပြောရမယ်တပ်ပံပေါ်ကိုတော့အရွယ်နဲ့မမြအောင်ပော့ပော့ပပဖြက်လက်တွက်လက်စွာနဲ့တက်ရောက်ပြီးတော့အောက်မှာရှိနေတဲ့သူ့ရဲ့သူနောင်ရိုးကိုတော့မျက်ခြေမပြတ်စောင့်ကြည့်လိုက်တယ်။နောင်ရိုးဆိုတဲ့လူငယ်ကမြစ်ကွက်လက်တစ်ခုပေါ်မှာမျက်လုံးကိုစုံမိတ်ငြိမ်သက်ရင်းနဲ့ပစက်ကတလုံးလုံးနဲ့မန်းမောက်ပါတယ်။ခဏကြာတော့နောင်ရိုးမျက်လုံးနဲ့ဖြက်ကနေဆိုသလိုဖွင့်လိုက်တာနဲ့အတူထူးစားစွာနဲ့နောင်ရိုးရဲ့မျက်လုံးနှလုံးဟာဟင်းတာပတားကဲ့သို့ရဲရဲနေပြီးရှိနေတာကိုတွေ့ရပါတယ်။အဲ့ဒီနောက်မှာတော့ဒူးစံလွန်လာတဲ့အခြေအနေတစ်ခုဟာမျက်လေပြကွက်တစ်ခုလိုပေါ်လာတယ်။လျက်တစ်ပြက်အချင်းတွေပြောင်းလဲသွားတယ်။လက်ခမောင်းနှစ်ဖက်ကိုတဖြောင်းဖြောင်းခတ်နေရင်ကကြားလို့ကျင်းလုံးစွာအော်ဟေးရှင်။နောက်ကျွန်းပြက်လိုက်တဲ့နောင်ရိုးရဲ့လေပေါ်ကပြန်အကျမှာတော့ငကူပုံစံမဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ကြားတကောင်ဖြစ်ဒူးစံစွာနဲ့ပြောင်းလဲသွားတယ်။လူဝကြားဖြစ်ပြောင်းလဲသွားတဲ့ကြားကြီးဟာကျဲလောင်လာတဲ့ဟင်းဟောက်တန်ကြီးတစ်ချက်ကိုပြူရှင်းနေနောင်ရိုးတစ်ဖက်လည်းကြားကြီးဟာအရိနီယာကနေပတ်ချလေခဏသွာလာပေးရနဲ့တော်ရဲကိုဝင်ရောက်ပျောက်ကွယ်သွားပါတယ်။ဦးငပွေးတယောက်ကတော့အပင်ပေါ်မှာနေရင်းနဲ့ရင်တမမနဲ့စိုးရိမ်မကင်းဖြစ်တဲ့မျက်နှာအမှုရောင်ရှိပြီးတော့တကယ်တော့သူတို့မျိုးနွယ်စုတစ်ခုလုံးမျိုးရိုးဆင်ဆက်လက်ဆင်ကအမွေအဖြစ်တမန်ကြားပညာရက်ကိုလျှော့ဝဲစွာနဲ့ထိမ့်သိမ်းလာတဲ့တမန်ကြားမျိုးနွယ်စုဝင်တွေဖြစ်ပါတယ်။လူဝကြားဖြစ်ပြောင်းလဲလာတဲ့တမန်ကြားပညာအမွေကိုနောက်ဆုံးဆက်ခံတဲ့သူကဦးငပွေးဖြစ်ပါတယ်တကူရဲ့လူပြိုကြီးညမဖြစ်သူမွေးထားတဲ့တူဖြစ်သူနောင်ရိုးကိုတော့ပညာရက်တရိုလက်ဆင်ကန်အမွေအဖြစ်ပေးနေခြင်းမှာပဲနောင်ရိုးကိုမွေးဖွားပြီးတော့ညမဖြစ်သူကမီရန်ထဲမှာပဲဆုံးပါသွားသလိုနောင်ရိုးအဖေကလည်းနောင်ရိုး၅နှစ်သားအရွယ်လောက်မှာငှက်ဖြားရောဂါနဲ့ဆုံးပါခဲ့ပါတယ်ဒါရီကြောင့်မို့တကူရဲ့လူပြိုကြီးကသူ့အတွက်နောင်ရိုးအပေါ်မှာအဖေလိုတစ်မျိုးအမေလိုတစ်ပုံအချစ်တင်နဲ့အခုလူပြိုပေါအရွယ်ထိစောင်းရှောင်ကျွေးမွေးလာခဲ့တဲ့သူပါကြားဖြစ်ပြောင်းလဲတဲ့ကာရာစီမြန်စိတ်တရထိန်ချောက်ပြောင်းလဲတဲ့ပုံစသဖြင့်တမန်ကြားပညာရက်တရပါစပ်အားဖြင့်သင်ပြပေးခဲ့ပြီးပါပြီသူဖြစ်ကတော့လူဝနေကြားကိုကူးပြောင်းနေနောက်ဆုံးအဆင့်အတွက်ယနေ့လူရှင်းနဲ့တုံးအတွင်းမှာလက်တွေ့လာပြီးတော့ကျင့်လာဖြစ်ပါတယ်ဦးငပွေးတယောက်စိတ်ထဲမှာတော့စိုးရင်ပူပန်တဲ့စိတ်တွေကနေရာယူထားပါတယ်ဒီပညာရက်ကလူတယောက်ကကြားတကောင်ဖြစ်ပြောင်းလဲတဲ့အခါမှာမမျော်လင့်တဲ့အခက်ခဲတွေလည်းတွေ့ကြုံရတတ်တင်းဆိုတာသူကိုယ်ရံကြုံဖူးသားဆိုတော့စိုးရိမ်စိတ်ဝင်မိရပါပထမအဆင့်လူဝကြားဖြစ်ကိုပြောင်းလဲတော့တမန်ကြားကတော့အသုံးပြရသလိုစိတ်ထဲကမိမိရကြားတကောင်ဖြစ်တယ်လို့ယုံကြည်ရဲ့စိတ်ပြင်းထန်နေမှုလိုအပ်ပါတယ်အဲ့ဒီယုံကြည်စိတ်မပြင်းထန်ပေနဲ့တမန်ကြားမှန်တန်ဆိုတာမစွမ်းပါဘူးအဲ့လိုပါပဲယုံကြည်စိတ်မရှိရင်ကြားတကောင်ဖြစ်ပြောင်းလဲမသွားနိုင်ပါဘူးအခုခါမှာတော့ဒီပထမအဆင့်ကိုတူဖြစ်တဲ့သူ
အောင်မြင်သွားခဲ့ပါပြီ။ဒုတိယအဆင့်လူဝကြားကိုပြောင်းလဲပြီးတော့အမဲလိုက်တဲ့နေရာမှာတကယ်ကြားအစစ်တီနဲ့ရင်ဆိုင်တွေ့ပြီးဆိုရင်ကြားတဘာဝအရာသူနာကိုနာအပြိုင်တိုက်ခိုက်ရတတ်ပြီးတော့တကယ်လို့ရှောင်းရအသက်ပြရတတ်တယ်။နောက်ဆုံးအဆင့်တမန်ကြားသူ့ရဲ့မူလာလူသားဘဝကိုပြောင်းလဲရင်ကြားဘဝအဖြစ်ပြောင်းလဲရတဲ့နေရာကိုအချိန်မပြောင်းရဖို့လိုတယ်။တကယ်လို့အချိန်မီအကြောင်းအမျိုးမျိုးကြ
khai tỏa ya ma ba. Di chao ya ai chao u nga pui, shi ne ma ta thai thai ne, so yin pu ban ni ya le phet ba le. Atat nge cha ro, a wa sin cha ne cha ji ta taw tip pin cha ra ya mye kwet la si yo a le myan pi la le. Cha ji ye pa sat ma ro, ji a ti ta kaung go kai khe pi yo la ra twet ya ba le. Cha ji ya, ji nge myak khin pyan paw kai cha pi ro, u nga pui shi ya a pin o mho ji le. U nga pui ya, he can a damn juro, tipping out got jazzy, Dina bureau, Mampy hey hallo, colo colo, Unga puyo, sham jubo, juice abari. Dime Unga wazy yaw no maco naimu. Unga puya nagurea, dee tea eye, jo dee be dancero, tipping camyamye, jam maco nine love de niama, denia jama. Unga puya, do ya letia, gaintari now you ye, always are you, jazzy of the tabby lady. Jazia mampi hail da jet wabio. O sayo, nan shote. Unga poetini a ting mabe. Lepa tau ane a taga. Ludo the pibi piangle dwabari. Gong gong qua qua shini and now you drinaro. Unga wait them bebo at lemia sene. Lule, semtila. Tino pelupia dwa lemati uli. Get was I will. Get your yibu. Besaga dweer your blood jenna. Ha! Tino was somewhat dweerish on yala. Pelupia dali. Homatilaza. Danga do ya patama uzo a make ame. Ho ba ye, that's no panarana. Da bo gua. Mengo rinza absente a me la gira. Ha. Bisho na ama velavia. Now you are a do ya a wisario go with bio. Besaga do you shirin a blouse, twito bio, tio do a dita di la bari. Patama uzo a dritz on zero, a two sams at the lobio lepiore. I know do, tio do a lend a penne bootino. Now tell Lenna Tango le booty, eh? Why the Tango show to me all? Do we in the yaw? She the yaw, not the yaw, tang in portions while you are up there like a body. Manaki Pook out down, see you a lea. Manaki a lea almaro, door down the old knock and tabby. Tiara imadema, da yalo, needs in the yaw gowne, la barre, do you a lip your body. Shoya ain't here all, as a niba she be your shadaria, a may like. Down yon sighted, long and in it, Jutan saw a demo went down to Jared to River. Mubian is a twig, can we be all? To get the gay, Dita, Ethan Swanny, Nitine Shuan lips your body. Mount that do do ne Zayar is a row, Shuada Lolo Jarab's a day. The Zi Engo Duru Risham Lazari. Shuanu Ziaro. Shay you are the sound to ya a ye down Bobby so ye, Mount to be your a coolu where caught a dazzle. Shuama she Zari Luria. Shualu zi e ya mount and zao yi so yin, shawte e ya ka shualu zi e ngoro abzi lwa, shang la da bari. Shualu zi ya aten saong zai niye po ne mette ye bi, tu ye, chan wa adren, shang la zari, shua da yo da tse, hui zi lai de. Zou shua da yo yi zi lu, sin ko lai da. A zao ngoro zou du yua dwe wan ta siya da tem piong sa shi ye. Da ba le su ro, zou du yua ma zou a ba we, di sa ha shen sa ma da de du re miya zi we. Shua ga, we lang count the robudu, mamma lazo. A quan shrunk a leo, sat in some siama de yak, manapan yang made it. Don't let your daughter to manetta rot one to me. Now that the coo up, just see your yenny, sat in down or manapan, then let pupin be. Loves that she I low tumble be. Gay, jump your at a lobby. Go and go piano yama be. The dees a gun so no, shra daria, the tea and ya a shoe shoe nip, then let her lazari. Along she name up your shin zari. The room the naria. Pompi mea alo a bjori bjellon ni bari. Pukang down shua daria, sama de zao. Dro letter zaro. Sia machilo sama tinka yamu soame. Dro tata miliri, santin yame a yisro bjo zai. Now you say temalities a gao zaro, a true way sick at a zai. Dungangaria. Shua zangli ma sia le machi. William county lari dro shua liu du male, malazin zao. Tazamu. Sa detsin is re. Say ta shibe me, satin quit mashake babu. Now you say guaro, do sat that's a night out, satin quay yabu do some melodry. Be your sing eye, that's one eye. Now bam you diagaro,
Pukong down Shuanguro, Jang Siama Abje Jangla Gibari. Juajang Galerio, Satin Jabiaga, the Pet Shibabi. Nabamju Ninia, Jang Siama Pseki at Tinkerega, Jotin Bion Sigutai, a Dritiko Shibari. To get to my Jang Siama Psella Giriswe, Pinya to get Lutinis over me, Pinya think we may die, Dilu Ajati Dario, Laya Bio, Pinya think we may surrey Seguba. A girl to my Seguri Santing accounted upon me. Celebrate your love song, your bed, Jenny. Nubjama, Jenny, Nitangayari, Nabamju, a dragon, a kuno, Dodania, Shuang a little yaw, Shashi Narisuro, a kake, a mia, two mouths sound to nearby. Nabamju, a raw, a kake, rejoins over me, save the lap them a pipple. Ho, Yenia, a kulo, a kake, rejoins on Narisuro, to dream with her. Duma, a dragon, or Shuarema, Lunire, Nequella. Did the Engelit alone, some low be tarani at Duro. Ya a bee so is Raya Gamalitia, a popular a bee. Say it down ye a dragaro, Tamisaga ni I, the ain't the quit lie out be your booby die. Tamisa where my hinquity a pee babby. Dadzamo, Dara ma diurari. Say ye be met the woman or gong no lari, Dodu down lari, Tissia, Delisa yip ya by. Ya banjo si ba nyala e de Gamali yip yop ya ze isha. Shuarema de zon diaga du mau si in our shabina visoye. Ailu, Shuaga nin tong me lo the zi a main tok tari lo diabio. Duma aboma, dampu taro di gwen ya gibari. Ainimene zang yaw do, Duma adre tu zamu de gusa dri. Duma is a weboma, Napio penny tok tari. See now tari, de qua belly de cow du yaraba. De qua belly a absulu loli. Bido a nessa gilly who does that di desene, a lon la barri de qua bam sebari. Dumani ne, akulo shaba la balare, dequa bamugo, akuma ve driburaba. Banglia da ave la bari atua, bango padula tadwara le sure, megongo romadrina no bene, dequa banga leo, singa galine gambo ma bellite. Nile by satin say maro, ya bamju say to sia de kudribari. Janga a dange ne de suro. Be a wari ye be, a guy and the bomu nini tarajao. Lutia Garo Wagana Machini Rao, a mammatin to Yari. I lugo a mumatawene, Galeo sa set the knee at the Lushi machine, but dimata de. I lua a curati, she need the esuro, to say dure. Yabamsu Zaro, same machine rane, same yalemia zambo I simbi, I lucia de ni out dolite. Dima, Dima. She a da by the bonnet. Dima by the bonnet diarani. Shantinia Machia de Rojamis or Dimati. No. I lua, do my ten nelly, a shrinky bone shabby. Tell me, Dinia, do my three dollars or on nelly shed at Amsterdam. Then I'm a tart down to be your gong old tie. She a coup bama oozon down in a low bunny. Tell me, I'm tiba. She emptied my shallow dinner dummy. Ha, the dizzy on my time, my nay. Then I'll be your mammy, say my eh. Do I roll? Shallow dizzy diamonds or is a gown down of your the lady, said they. Do you have the Nagaro? Shed the lamb in the Eurasian way lie. Down to the Dumadro at all lie. Joe Miss Gow Lenakan don't donate the roll, are you nishai? Tseno. Tseno Siaman, no sheds and loma hobau. Tseno sartin zelo laziaba. Huh? I lua. Do you have a gas on nanny, every near tea landing it, a beard of mine? Land or why? A timely lace on it to my mammy like the lua. Sartin zelo lazia, loop empty all. To my other lubo, my cue not the bee. The Nadwari. As you are Maguire Epi, Minkly Dianshima, Sama, Dead Down, Job Yalai, Dino, a dribble out down, ma, Shesho, one eight one Malaysura, Masuna Mau. Manette died to my Sawai Boguro, the Quap Bank Lady, a Simipet, shouted a day. Jerry made Labore to Kutsendi to Mamma Dreadio. To my dear Leo Shouta, the Labdi Babby. The Quap Benny Santin, look and get a Nina Drummers Oi, don't bet so, Doggy Babby. Manette saw the Tabio now you. Dorema, you be your aim up your tie, the quash only a drain, shenizo and all, a while your pupil, the quack kindly to kind, give the side cooler give by. To say to Maro, Bally Bambi, la bunny, siamalimia now, neyam be your, a drain, eh, zinuni, down with the coolong of an assault in Zuro, they say nain thanny. Aro, nab your paline at the ita topo lari, the quack banguro. See a mat's web or dim be a dally gently like. Need I need a bella booby out, Jesu de Marie? Eh? See a mat. Down to Gawashima.
lamp baby or shenny, Siamago now you do like by. Now you trip dillo, Majaro the low, subbio by shenny yamala, Maneda matinta, the cold loomy the lobs a day. Bella be away, but then be lay yabare, she had the cobble lady with my type by. To know, Samasi Suma, Zanova, Arazan Gurama beera. Danishian who decala dia, Sadens and Lohola. How bar is yama? To know in area sahian thins a marie. Then come ya give bow. Arazan, Lazi miyama. Samo la tonam hobao. Doma say tema, same gowns and tea swabs a barri. Ari gaze on dra, Ari luo gunibo dra, nya bampu, some shall I day. Shouldn't get sardines in his own, manipulan down la giver. Pia? Siama, double me, valet. She a clean age over your massa the yama shallowed. Get bam up your money, manipulan down da jaula. Hug giver. This is what is yama. The nation may be locally. Now you are, or now you. Tsmana may let me tava. Tsmana may, now bumps you look cobari. Now that the nero. Now you tell shall lie a kama. Now bump you then be a sire, added the yo, then you shy. Now you are sad in it, Maro, be big ling it, dear Bama baby. Now bump you, then be the meow, yellow a wine darnay, say when the sun out of the day. Nasin, yes, Sam of Jamagua. Now bump you a drum shoe, I need the quap bankery, now you shall not a day. A quarrel coats out cool what tarts him hold over in it, go and goods out be by. Shedding lie, young Maro. Shinny mutta yonson lire. Now you nay, now bumps you jama, kaima la gibari. Say the boy ta gong lo lare, now you a jango de satisa, now bumps you putti lare. Shay yishwa yi mama kuma kabene shiz oani a bimban kambi, low sound at the low. A goon yi down lare so in lay, nyen sores or amashi the la bave. Down a galeri garlin, now you go doro titari. Galeri aluza, duru so beze. Doria Adina Lady Majakana, Shula be your galerio quail with the day. Now you are the gay go be a pew tail eat the yansura, nya bampu, nyasi shima, nyendriari. Make lay the bawaja, now you do mouth say when Zari swale shame me Now you are do mouth tinny yansura, pwim your mamma home lay, shinna swane, thinny yab yamari. Do you allow a galerio satin beanie, nya bampu boma lisa muni ado. Jesus ships about the matarisuro. Do ye say when Zamuru, Piata Limezoe? Jesus shall so gaya shall melo. Now you a dream ya bumps you divide. Sardinette no, do mount the cardinally. The dealer long is in it a day. Now you a dewy Zamo. At the shoe margaya cacababe. Shimbo shut the ripshire. Do my bian zero. Now you are doom hold the lobe. Gounding out our eyes out. Say do me ya doa. Now bumps you pibai. A tiny degree goes on lads in it ado. Sad the nick goes on low. Now bump you, nay yep the yammer a tango shop day. Manipians or no. Do you all in a cana quay out, O mamma? Do you all low? Same a gumps and needs are the low. Now bump you a drug alley, same a timidabs your by. Should that eat a large rather rene, the berry quay yammer a she, now bump you a drug girl to give away, same gums yababe. Sama, Manipian piamis will hold her. How day now you? Manipian bumps and no me. Now you same gumps a table me. Now you are all, no only are him the nanny, now bumps you ten shall not be your jammy a down me by. Now Jamila roll lions yama. Oh, go now you ye. Now Nessa then say young Jamma bo, a quiet jump by Tanuk and Abjanali. Whew, what I like done Samaya, draw the abo. Genoa Siamma Milaro will lutin the same gumps any. Oh, Lama bo, go now you ye. But do you allow the young simps any babby? Tanny lays yama, Manepsian jayeli, Gaga she and Nizo yadis and no lipo biazi. Oh, now you lipo mala, gone abo. Manesha nairo, now bumps you to your shrug at Tukwari at tea. Shra dari ne, now bumps you sad then tie. The bailiria, shra tati, do you allow lipo tie? Now bumps you are all. A cool loop then I doubt, Galeria, now bumps you a puppy mo tie. Now bumps you are lemme yuri tie. Then I made a down galerigo, tall mop, pure so yen nay, same a gump to be all, then nature date shradario, now so it's in let go we end of sunlight day. Now bumps you a drugger, shrama less out be like tarry, door trap to see ribs a day, piagey, the quack. The simple o'neill, tins it the long term my tailo, curling a yes allo, shradarine,
မြောက်ပန်းပြူနှုတ်ဆက်နေကြတဲ့မြင်ကွင်းကိုနှောင်ယိုကြည့်လို့စိတ်ထရဆုံးဖြတ်ချက်တစ်ခုချတယ်။ဆရာမလေးအတွန်းဆိုရင်တော့သူ့အသက်ကိုပါပေးအပ်မယ်ဆိုတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ပါပဲ။နှောင်ယိုကျောမှာတော့ရွာသားရဲ့လက်ဆောင်ပေးလိုက်တဲ့ပစ္စည်းချင်းကြီးကိုအပြည့်မောက်ကြီးတင်ဆောင်ထားပါတယ်။ဒါပေမဲ့လည်းမြောက်ပန်းပြူကတော့နှောင်ယိုရဲ့ခြေလမ်းကိုမမိနိုင်ဘူး။နှောင်ယိုမကြမကြစောင့်ပါတယ်။နှောင်ယိုမောနေပြီလား။ပစ္စည်းတွေကလည်းအလေးကြီးတယ်။ကျွန်တော်ကတောသားပါဗျာ။ကျွန်တော်တို့လိုတောသားရဲ့အတွက်ကတလောက်ကအပြော့ပါပဲ။ဆရာမတာမောရဲဆိုရင်နားကျင်နားလေ။အော်ရပါတယ်။နေမမြက်ခင်အနည်းဆုံးရွာရောက်ဖို့လိုရလေ။မနာတော့ပါဘူး။နောင်ယိုပြောလဲပြောစရာဒေါ်လန်းတောင်လန်းသွားလာခြင်းမရှိတဲ့သူမချွေးရပြန်လို့ပစ္စည်းချင်းကြီးကိုထမ်းတင်ထားပြီးနောင်ယိုကြီးကိုမိအောင်အတင်းလိုက်နေရတယ်မလား။ဒေါ်ကြာဒေါ်လန်းကလေးထရနေပြီးတော့ကြောက်စရခဲသေးလေးတွေနဲ့သွားလာနေကြမဟုတ်တော့မြောက်ပန်းဖြူအတွက်ကသွားရလာရမလွယ်ပါဘူး။တပြေးပြေးနဲ့ရှောက်လာကြရင်ရွာနဲ့အနှဲငယ်အလောင်းဝဲနေအောင်နှစ်ယောက်သာရောက်လာခဲ့ပါတယ်။တောင်နှလုံးကြားထဲမှာတော့ရှိုးမြောင်တစ်ခုဖြတ်ကျော်လာခဲ့ပါတယ်။မမျောလင့်ထားတဲ့အန်တီတစ်ခုကနောင်ရိုးနဲ့မြောက်ပန်းဖြူကိုစောင့်ကြိုလိုနေပါတယ်။ဟင်ရရဆရာမရှင်းစမတွုံးနဲ့။ဘာဖြစ်လို့လဲ။ဘာဖြစ်လို့လဲနောင်ရိုး။ဟမ်အမလေးကြားကြီးနောင်ယိုးရှောက်နေတဲ့ခြေလက်နဲ့ချက်ချင်းရက်တံပြီးတော့လက်နှစ်ဖက်ကိုဆက်နေ။နောက်ကိုလက်မကြည့်ဘဲနဲ့မြောက်ပန်းဖြူကိုစိုးရိမ်တကြီးနဲ့လှမ်းပြီးတော့ရက်ခါလိုက်တာပါ။နောက်ကရှောက်လာတဲ့မြောက်ပန်းဖြူကနောင်ယိုးအနားကိုရောက်တော့ရှေ့ကမြင်ကွင်းကိုအတိအချသွင့်ရတယ်။သူတို့ရှေ့မှာကြားရစ်တကောင်ရှိနေခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ကြားချင်းကတော့ကြားနာတကောင်ဖြစ်ပုံပဲ။နောက်ခြေတစ်ချောင်းထော့နေထော့နေနဲ့ခြေလက်ကြီးတွေနဲ့သူတို့နဲ့မျက်နှာချင်းစာအနိထားရှောင်းလန်းလာတာဖြစ်ပါတယ်။ရှောင်လွဲလို့မရတဲ့အခြေအနေမှာတော့ကြားနဲ့လူထိတ်တိုင်တွေ့ဆုံရပါပြီ။အခုကြားရရှောင်သွားမယ်ကြားမျိုးမဟုတ်ဘူးဆိုတာနောင်ရိုးသိတယ်။အကြောင်းတစ်ခုခုကြောင့်တန်ရာရသွားတဲ့ကြားနာကတောတရိစံတွေကိုအမဲလိုက်ဖို့မလွယ်ကူတာကြောင့်လူသားတွေနေထိုင်ရာရွာနာကိုတော့အခုလိုလာရောက်ပြီးတော့နွားတွေစိတ်တွေကိုအလွယ်တကူဖမ်းယူစားတောက်တက်တယ်လို့လူကိုလည်းအလွတ်ပေးလို့မရှိပါဘူး။ဒါကြောင့်မို့လို့အခြေအနေကိုတွေ့ဆောင်မိပြီးတော့နောင်ရိုးပခုံးချက်ကချင်းကြီးကိုဘေးကိုအသာချလိုက်တယ်။ဇာနာစီကလူသားနှစ်ယောက်နဲ့အတန်ငယ်နင်းလာတော့ရှေ့ဆက်မလျှောက်တော့ဘဲနဲ့ရှက်လိုက်တယ်။ငိတ်သက်စွာနဲ့နောင်ရိုးနှစ်ယောက်ကိုမမိတ်မတုံကြည့်တယ်။ဇာတဘာဝကဘယ်တော့မှလူရဲ့မျက်နှာကိုမျက်နှာချင်းဆိုင်ဝန်မဆွဲရပါဘူး။နောက်ကပဲဝန်ဆွဲတတ်တယ်လို့လူသားကိုစားတော့တယ်ဆိုရင်လေမောက်ရဲ့အနေထားနဲ့ပဲစားပါတယ်။မျက်နှာကိုကွဲဖြောက်ပြီးတော့စားတော့တက်ကြမယ်နောင်ရိုးသိတယ်။ဇမရွှေအမြန်ပြေးတော့နောင်ရိုးရောနောင်ရိုးအတူတူပြေးအောင်လေဆရာမအမြန်ပြေးပါဒီကြချောင်းနေပြီနှစ်ယောက်စလုံးပြေးဖို့ဆိုမဖြစ်နိုင်ဘူးကေဆရာမပြေးကျွန်တော်တော်မပူပါနဲ့ဆရာမဘေးကင်းဖို့လိုတယ်ညပန်းဖြူကစိတ်ကလည်းအင်မတန်မှကြောက်ပါတယ်ဒီနေရာထွက်ပြေးခြင်းနေကြောင်းမျက်နှာချင်းစာအနေထားနှစ်ဖူးတွေ့ဒူးတွေ့တွေ့ရတော့နောင်ရိုးစကားဆုံးတာနဲ့အဲ့ဒီနေရာကကြောက်လန့်တကြာရွာစီပြေးခဲ့ပါတယ်ညပန်းဖြူပြေးလာသွားတာနဲ့ကြားနာချင်းလှုပ်လှုပ်ရွရွနဲ့ကြံနေခဲ့ပါတယ်။နောင်ရိုးကလှည့်ပြေးမယ်ဆိုရင်ဝင်ဆွဲရင်ပုံစံအစင်သင့်ချောင်းနေရပါ။နောင်ရိုးကမျက်လုံးကိုစုံမိတ်ပြီးတော့မြိတ်သက်စွာရက်လိုက်ရင်းနဲ့ပါဇက်လှုပ်တာယုံတမန်းကြားကတောင်တီးတိုးရွှတ်လိုက်တယ်။မိမယာကြားတကောင်အဖြစ်ကိုရောက်ရှိပြီးဆိုရယ်စိတ်ကိုယုံကြည်မှုအမြင့်ဆုံးကိုပို့ဆောင်လိုက်တယ်။ပြီးရနောက်တော့လက်ခမောင်းခတ်တဲ့အတန်ကျင်းလောင်စွာပြူရင်းကြားလို့ကျင်းလောင်စွာအော်ဟစ်ရင်းနဲ့နောက်ကျွန်းတစ်ပတ်ပြန်အကြမှာတော့ကြားတကောင်ဖြစ်ကိုပေါ့ပါစွာနဲ့ပြောင်းလဲပြီးမြေပေါ်ကျလာတယ်။ကြားနာကတော့မြပန်းဖြူထွက်ပြေးရဲ့အချိန်ကလှုံရှားစတင်ပြီးတော့ရှေ့ကိုတူးလိုက်ရနေသူရှေ့ကကြားတကောင်ကိုတွေ့လိုက်ရတော့အံ့ဩမင်းသက်သွားတယ်။တောင်ကြားရှုံမြောင်နေထဲမှာကြားနာတကောင်နဲ့လူသားတမန်းကြားတကောင်ရဲ့တိုက်ပွဲရပြင်းထန်စွာနဲ့ကြိုက်ခဲတိုက်ခိုက်နေပါတယ်။နောင်ရိုးအတက်ကတော့ဒီတိုက်ပွဲရအနိုင်ရှူနိုင်မယ်ဆိုရင်လူသားဖြစ်ကိုပြန်ရနိုင်တော့မှာမဟုတ်ပါဘူးသူစိတ်ထဲမှာတော့နှစ်နှစ်ကကချစ်ရချစ်သူတရားလုံးရဲ့လေးစားချစ်ခင်မှုရထားတဲ့ဆရာမလေးအတွက်သေးလင်းသေးမသေးရင်ကြားဖြစ်ကိုကူးပြောင်းရမယ်လို့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေကိုကျေနပ်စွာနဲ့ရွေးချယ်ခဲ့ပါတယ်မြပန်းဖြူတယောက်အမောဖောက်မတက်ရွာစီကိုပြေးလာရင်ရွာသားတွေကိုအကျိုးချောင်ပြောတယ်ရွာသားတွေကလက်နက်တွေကိုကိုယ်စီကန်ဆွဲလို့မြပန်းဖြူပြောတဲ့နေရာပြင်းလွှမ်းရှောက်လာကြတော့တွေးရတဲ့မှာလဲကြတီးဆုံးနေတဲ့ကြားနာတကောင်တွေ့ပါတယ်။နောင်ရိုးကိုလိုက်ရှာတော့လူကိုမတွေ့ဘူး။မ
Now you would worry so bien yet with Sari over to yai. Though like be shallow lay low while shaman to it out. Now you dear, two cents one nip, just don't talk about it. Now, bam, you are now you dear, just don't worry around, namely not upsetting. The gallum ya, dark I look the door is only allowed to yame. The gallum at the end of the door to yame. A cuaro, a son now sham ya out, just him and up, just worries or all. When there is singing a do, a gently a auntie yabari. Now you need something so see gay I need a day. Do my adwa, dad the ocean sample, ten knee shaking now you need but the day. The Dias Yari, a down yari yaro. Now bams you say Tim, my Yoshi, and Nip Yakuatino, the coots and polari. Now bams you now you adore one day say dinner, she and Gwemet Mutu Mibari. Everything a salo, now you sore, Lutia, now bams you shim up Yakuatari. Now bams you are all. Poor count down, Ziyama, Downs Yama upset seller look and give by. Now bams you adore, now you are mammy nice yard loops. Nalong dah ayam kerja di tengah kebay. Di ibu sedi abis dengan adunye, nyata nyamaro. Suaku lepas bi hehau ni jadi kau ye, hehau di atas nyata, suah dah jadi. Jadi dan jadi uang buat dia ni jadi dade. Di suah dah betul kau macam matiu. Jadi nane songke ni jauh yau, jadi bi aje ni ya, naoyu aje ni uang buat dia lebay. Naoyu apa mangku? ที่เรื่องตัวส่วนลดจะยาวลงอุ้งอุ้ยจะยาวไปใช่ไหมแต่แกลดตาเลยอะคุเฮียเนี่ยจ้าก้าลูตาจับเส้นเลยตั้งมันจ้าน่าอยู่สุรากูตาชวนตาเรนเนี่ยมีอาเป็นผิวตีเกมิสโซยโนเปรตมีอาเช่อะคุเปรตมีอากูรอสายสยามยูโคเอลิงอาจิตาไทยตั้งมันจ้าอีเชปองเพียงสุรีสั่งเล่นเจ้าอยากกูเดินสบิเกียร์อาเชปไปจมอยู่เช่นเอโกอาเป็นน่าเส้นเลยชิจายอะจ้าอาลองเจสุดจะมาเช่